Николай Нифонтович Картаев аатынан Тааһаҕар орто оскуолатын уон биирис кылаас үөрэнээччитэ Шамаева Сайыына, салайааччы Шамаев Михаил Николаевич, Иван Гоголев-Кындыл Пушкины кытта көрсүһүү. Ыраас баҕа санаам дохсун кынаттаах атын миинэн, мин айанныым уон тохсус үйэҕэ арай тиийэ. Көрсүөм этэ аан маҥнай сүгүрүйэр Пушкиммын, сайа көрүө арылхай хараҕынан дууһабын. Илии уунуом толло-толло, улуу Пушкин дорообо! Былыргы тоҥус хаан уруута турабын, симиттэбин олус-олус. Ытыктыырым бэрт буоламмын көрсүөхпүн баҕарбыппын, баһаалыста, бырастыы гын. Илиим удьуор уус илиитэ ыардыам диэн, сэрэнэммин ыга туттум илиигин. Саҥа үйэ киһитэ мин Иван Гоголевпын. Бу эн илииҥ ураты, бу намчы илиигинэн бэлэхтээбитин бар дьоҥҥо эн сүр өр күүппүт поэзиятын. Аламаҕай элэккэй Пушкин сырдыы мичээрдиэ. Айхаллан мин билбэт, сэмэй ыраах сирим ыччата диэ. Тоҕуом баҕар онно долгуйан харах уутун, Уоскуйан этиэм уонна уйаҕас сүрэҕим уотун. Эппитиҥэн уон тоҕустааххар Россия уһуктуо, сулбут быраас урусхалҕар биһиги ааппыт суруллуо. Эн үтүө ыраҥ туолла, Россия атын буолла, буолла көҥүл очуоһа. Талаан баар буолан бу сиргэ чөчүрүүр, эйэ, кэрэ. Талаан айар олоҕу, талаан кыайар өстөөҕү, талаан булар дьоллооҕу, талаан тумнар сордооҕу, талаан өрүү таптыыр күнү. Миэхэ да кыракый талаан баар буоллаҕына, норуоппар аныам ону эн үтүө холобургунан. Өрүү өйдүү сылдьыам эн үтүө тылларгын. Эйиигин долгуйа саныам бүтэһик сырдык санньыар чааспар. Эн курдук буола сатыам, эн эппит тылгын өйдүү сылдьыам.